Haimena je hegî mâ yi zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum namai railangbe ndi keu zie 1 tingkum 2023 kam mai hegî kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge hezat kena ngkî menai Kukime kakge kakleube patbe lam ge Kangpokpi District ge kakleube kahechibe pedai ze hênamkiangna sipaime benai policeme kakge kakleube patbe gene police kau mina hangkat ze kapchat ni de lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe gene chu ze chuna riâ kechangbe ge ziemmename chai chang dibe haina si chang de lei ze acheu de lei. Zaine kakleube patbe lam gene penui ki nggadime du mina 60,000 chang de lei ze kacheu de lei. Zaine The Hindu ge ma nsa pau gabe chai sui ze chi Kangpokpi District ge Indiaram security force sipaime benai hênamkiangname kakge kakleube patbe kelo ze Herotel kelo lei ze kacheu de lei, Peloram Hill District. Zai chige kakleube patbe ge chaibe runne mak ze mi hangsame du kahezam de lei ze kacheu lei. Zai chipau Herotel kelo ge petâm ngeu tew ze duty tew ze bamme peu Head Constable Lenglem Dimgel kacheube peu za on the spot gene pechu hênamkiangna sipaime ne kapchat kai ni de lei ze kacheu lei. Zai chige mina hangna chaibe du civilian anui gum kau publicme ngkîme lei ze kacheu de lei. Zai chi Herotel kelo za Kuki hezatme kiebe bam zaine Kukime kelo lei ze kacheu de lei. Zai chuna Manipur ge hezat kena ngkî menai Kukime kakge kakleube patbe ze sau mak ze kakleube ze pendo ta ze bam beibe ziegene Manipur State gu government ne hezie 5 ne hang wang dai rabe ncheukeu hezie 5 tingkum 2023 riâ kechang state ge internet data service ze nam ze kamto ndo gai kakdai de lei ze sa lei. Zaine North East State Assam ge tingrui ze hedui naibe gene ziemmename lunghereu ze penui ki ge bam dau lakme ze chuna mina 20,000 chang ta de lei ze acheu lei. Assam State Disaster Management Authority, ASDMAme ne nzenai rimai ge sa ze chuna Assam ge tingrui ze dui nai ze lunghereu ze penui ki ge bam dau lakme mina 19,656 mai run de lei ze kacheu de lei. Zaine chuna Assam ge tingrui ze hedui naibe gene tembia pedai ze idai dibe district ramme ze Barpeta, Goalpara, Golaghat, Jorhat, Kamrup, Lakhimpur district zaine Bajali subdivision ga idai de lei ze kacheu lei. Zai Assam ge hemai lu ge tingrui nsi sang ze rui ze hedui naibe gene hedui hening helu kecham cham ramme ze geki ze tew nsia ni de lei ze kacheu de lei. Zai Assam Gokrapar Police Station ge pesuitew ze bambepeu Assam Police Officer in Charge OC Biman Roy kacheubepeu ze petabam pung ze bambe gene luto ni de lei ze kacheu lei. Pa ne police station lungki gene mpuimi pe poni rabe pe gu mobile phone gene photo zaine video bang beibe ziegene petabam gene luto ni de lei ze Assam Police Director General of Police, DGP, GP Singh ne kacheu lei. Zai Officer in Charge Bimal Roy kacheubepeu ze kakleube patbe lam gene pangbia tat ti ze chuna riâ chang ze pa tat kai dibe bam chî mak ze la rei lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Assam gu DGP ne heto hî pei gu lei ze kacheu de lei. Chagume ne ai Officer in Charge Bimal Roy kacheubepeu bambe bam rang gai bei na, zaine pechu ze chuna nîm ra hangge peu ze la lei ze sa lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne nzenai rimai ge Russia kedei gu President Vladimir Putin ze phone gene ngua kampau de lei ze kacheu lei. Chuna Ukrainian kedei ge Russiame nai Ukrainianme hereitewbe benai Russia kedei ge sipai kena kakge kakleube patbe Russia Defence Ministryme bau benai Russia kedei ge ngkim sipai pungme bau Wagner Groupme kakge kakleube patbe lam ge. Zai Indiaram gu Prime Minister ne du kacheu de lei, chuna Russian kedei ge Russian sipai gîmsingme bau benai ngkim sipai pungme bau private military Wagner Groupme kakge kakleube patbe lam ge ze pa Russian Defence Ministryme ze nga gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Pakistan kedei gu Prime Minister Shehbaz Sharif ze wang dai rabe ndikeu zie 4 tingkum 2023 mai dezai Shanghai Cooperation Organization, SCO Summit meeting bam rabe ge kû gai bei ze Pakistan kedei gu Prime Minister Shehbaz Sharif wang gu lei ze kacheu de lei. Zai Mexico kedei gu Health Secretary ne CNN ge ma nsa pau gabe chai sui ze Mexico kedei ge henai kum tingkum kum 2023 kezingkeu gene chuna ndikeu riâ kechangbe ge Helumbe gene ziemmename chai chang dibe mina 112me chai chang de lei ze kacheu lei. Zaine Mexico kedei ge helumbe gene ziemmename ramme penui hangsia di ze nra dime mina 1559 riame nra chang de lei ze kacheu lei. Zai chuna riâ kechangbe Mexico kedei ge helumbe saukeu mak ze la rei lei ze acheu de lei. Zaine Indiaram Karnataka State gu Food and Civil Supplies Minister KH Muniyappa ne ’nzenai rime gei sa ze Karnataka State ge government ne pei ra hangge hatkai lube luigum ze Bhagya Scheme, ai hebi BPL bamme hangge ’ntane pekeu ’nsangne kezi 5 pei ra hangge free gene kamkeu gai nibe luigum ze peichu gu de lei ze kacheu de lei. Zaine Karnataka gu government ne ai hebi BPL bamme hangge pekeu ’nsangne kezi 5 pei ra hangge kam gai nibe luigum ze penui dage hebi ne bala gai mak ze kagene penui gu account ge ze kecharangkâng ai kezi 1 ge hebi kang 34 isap gene lang gai gu lei ze kacheu de lei, kezi 5 mi kecharangkâng ze. Zaine Assam Morigaon District Laharighat kacheube bam ge ’nzenai rime ge panchayat ge kangguabe kau mina hangserukme je nîm lu ze penui tabam gene lutu ni de lei ze kacheu de lei. Ai mina hangseruk panchayat ge kangguame ramme ne PMAY gu kecharangkâng chuatew beibe ziegene zai chirunne mak ze kecharangkâng ze pei ’nsang mak ze ziemmename ram gu chuatew ’ngki kesang dibe ziegene nîm lu ze penui tabam gene du lutu ni de lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram MP, Madhya Pradesh ge du ’mpeunung mina hangkat petingkum kum 55 kau ne ziemmename mina hang 34me gu kecharangkâng chuatew ’ngki sang di ze lak 72 chuatew chang dibe ziegene pechu kebang ki ge tingkum kum 170 bang ra hangge heturambe ki gene hetu hi pei gai de lei ze kacheu de lei, tingkum kum 170 bang ra hangge. Zai Pakistan kedei gu tattibepeu Prime Minister Imran Khan ne sa ze henaikum Eid kahengibe ze pe hangge pelung tewlangbe de lei ze acheu de lei. Chuna pechu kangame pe gu supportersme Eid kahengibe ting ge kebang ge bam nime mina 10000 riame la lei ze kacheu de lei. Zai Pakistan kedei gu Prime Minister tattibepeu Imran Khan ne sa ze pechu tattibe kepeikeu hezie 9 tingkum 2023 mai nimbe mai ge du pechu kangame pe gu supporterme mina hang 16 protest tewme ze du gimi ne kapchat ni lei ze kacheu de lei. Zai Russiame ne Ukrainian Kramatorsk kacheube bam ge ’ndanai tingkak ge air strike tewbe gene hereine limbung ne missile bomb kedi-kedibe tukeu ze puakpatbe gene Ukrainian sipaime kedime general kau mina hangname chai lei ze acheu zaine mina hang 50 riame officerme chai lei ze Russian Defence Ministry ne sa lei. Zai chirunne mak ze chige Kramatorsk kacheube bam ge Russian sipaime ne hereine limbung tei lu ze bomb kedi-dibe tukeu ze air strike tewbe gene mina hang 12 civilian anui gum kau du chai di lei ze kacheu de lei. Aigene namai ’ndi keu railangbe hezie 1 tingkum 2023 kam mai hegî kedeirei ’nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.